Gerakkan pikiran bansa Aceh kembali nyang ka teungoh-teungoh meurunoe nyoe. Lanjutkan perjuangan lagée peue nyang ka na neuduek-neuduek daripada perjuangan nyan. Saboh faktor teuk lôn ulang, saboh faktor teuk na kheueh bak ureuëng-ureuëng nyang umu 57 thon nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe nyang ka geubeuntuk hon-hon, tapi hana geubeuntuk lagée Teungku Ali peugah berdasarkan acuan sistem negara. Hana geubeuntuk nyan lom, karena hana geugantoe mandum ureuëng-ureuëng nyang dalam struktur nyan hana lé, hana geugantoe. Hana geugantoe nyang hana geudeklarasi secara nyata dan secara buet dan peurintah. Nyan gohlom. Jadi, persoalan Aceh uroe nyoe, di saat geutanyoe kembali bak punca sot, berarti harôh taploh dua boh punca nyoe ilée. Nyoe dua boh. Kemudian, penyatuan kekuatan. Penyatuan kekuatan nyoe han terjadi ketika hana cit pendidikan. Nyan sesuai lagée ka lheueh geupeugah lé wali. Jadi, nyoe akan timoh mandum ketika peurintah wali ka talaksanakan. Gerakkan pikiran bansa Aceh kembali nyang ka teungoh-teungoh meurunoe nyoe. Lanjutkan perjuangan lagée peue nyang ka na neuduek-neuduek daripada perjuangan nyan. Saboh faktor teuk lôn ulang, saboh faktor teuk na kheueh bak ureuëng-ureuëng nyang umu 57 thon nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe nyang ka geubeuntuk hon-hon, tapi hana geubeuntuk lagée Teungku Ali peugah berdasarkan acuan sistem negara. Hana geubeuntuk nyan lom, karena hana geugantoe mandum ureuëng-ureuëng nyang dalam struktur nyan hana lé, hana geugantoe. Hana geugantoe nyang hana geudeklarasi secara nyata dan secara buet dan peurintah. Nyan gohlom. Jadi, persoalan Aceh uroe nyoe, di saat geutanyoe kembali bak punca sot, berarti harôh taploh dua boh punca nyoe ilée. Nyoe dua boh, nyoe tugaih kamoe nyang umu 57 thon. Nyoe tugaih kamoe membuka punca nyan. Maka lôn secara pribadi ateueh tanggong jaweueb darah, phon lôn bangun hubungan ngon ureuëng-ureuëng bansa Aceh nyang mantong seumike teuhadap perjuangan. Nyoe ka lheueh lôn lakukan secara panggilan. Hana peurintah gob, hana peurintah negara, ateueh keusadaran darah, tanggong jaweueb darah. Nyang keudua, bi pendidikan kembali lam diskusi lagée nyoe. Tapi pendidikan kembali tameurunoe, tapeurunoe, lheueh nyan baru nyang keulhée, peujak. Lheueh tameurunoe, tapeurunoe, tapeujak buet nyoe bék tapreh lé singoh lusa. Peujak lom keulayi nyoe. Peujak lom lé nyoe nyang teungoh lôn sampaikan lagée kheun Teungku Ali bunoe, lôn memang kon berjalan berdasarkan perintah negara, tapi berjalan berdasarkan ateueh tanggong jaweueb darah. Bahasa lain underbu, bahasa lain underbu. Maka menurut lôn Teungku-teungku meutuah, ketika tujoh boh uroe nyoe dasar-dasar geutanyoe peugöt perjuangan, lheueh nyan karena uroe nyoe terjadi evolusi, meunan cit tujoh boh langkah solusi untuk jeuet tabangkit kembali perjuangan geutanyoe. Nyang saboh, nyoe jeuet neusimak, meunyoe kira-kira berguna, eunteuk neucok, meunyoe hana berguna, neupuéh, karena lôn hana mampu lôn bri pendidikan leubeh. Nyang saboh, konsolidasi kheun. Konsolidasi nyan kheun peukuat barisan, lagée lôn peugah bunoe di poin sa bunoe, bangun hubungan. Nyan lôn ka lheueh lôn peugöt buku-buku. Peugöt konsolidasi, peukong barisan. Barisan nyan kheun barisan peujuang lah. Baik nyan teuntra, baik nyan ulama, baik nyan mahasiswa, baik ureuëng luwa dan dalam, nyang peukong kheun konsolidasi. Ban kana nyan, baru geutanyoe tamong langkah keudua, kheun rekonsiliasi. Rekonsiliasi meunyoe bahasa laén duek pakat. Duek pakat nyoe teumasok geutanyoe na ureuëng-ureuëng nyang ka leupah jak, watée geubalek lom payah tapeumeu'ah. Na ureuëng nyang ka leupah cok, watée geupulang bak soe payah tapeumeu'ah cit. Nyan kheun rekonsiliasi. Baik nyan Muzakir Manaf, Malik Mahmud, barangkasoe ureuëng-ureuëng nyang ka leupah jak nyan, keutika nyang geubeudôh keumbali untuk keumbali bak peujuangan, wajéb bagi bansa Aceh peumeu'ah. Nyan kheun rekonsiliasi. Nyang keulhée, lheueh teujadi peumeu'ah-peumeu'ah, nyoe bék lé preh-preh. Bék preh-preh rayeuk aneuk miet, barô jeuet tabeugeurak. Berarti dalam taseumike dan peubuet laju sesuai deungon peue nyang ka lheueh geupeugöt pondasi lé wali. Nyan kheun seumike dan peubuet. Ka lheueh tameurunoe taseumike kiban cara peubuet sinan. Barô keumudian harôh tagunakan nyang keupeuet trik, strategi dan siasat. Nyan adalah cara untuk geutanyoe bergerak di dalam kondisi Aceh ka dijajah lom di RI. Artinya beuna lam perlawanan nyan beujeuet tagunakan trik, strategi, siasat. Nyoe luwah. Meunyoe lôn peugah nyoe luwah that. Artinya di sinoe beuniversal. Cara seumiké nyoe bék ortodok, bék sempit. Ha, tabi keupeurcayaan keupada soe mantong ureuëng nyang peubuet teuhadap peujuangan nyoe deungon cara peue mantong nyang jeuet geupeubuet lé awaknyan. Karena beda geutanyoe, beda cara, beda usia, beda wawasan, beda teumpat tinggai, beda tanggung jaweueb cara peubuet nyan. Nyang keupeuet, trik, strategi dan siasat. Barô keulimong, seuteulah nyan ka tapeubuet geutanyoe tapeugöt Dewan Revolusi. Ha, Dewan Revolusi nyoe seumoga beulahé tokoh-tokoh peunanggung jawab teuhadap revolusi. Soe peunanggung jawab nyan? Mudah, apabila ka lheueh talakukan rekonsiliasi bunoe. Berarti na tokoh-tokoh lagée lôn kon ureuëng hana mampu mungkin, hana beurani mungkin, hana segala macam, berarti tajok keu ureuëng nyang mampu, nyang beurani, nyang seb iéleumé pada Dewan Revolusi nyoe. Nyoe contoh, na 50 thon ini. 50 thon nyan keudong sebagai peunanggung jawab revolusi rakyat. Ha, nyan akan jeuet tagerakkan. Nyan hana lé meusangkot ngon paham-paham laén. Karena ureuëng nyang dong ikeue, nyang leubeh turi, nyang leubeh muphom. Barô nyang keunam, peugöt Dewan Persiapan Kemerdekaan. Jadi, ketika revolusi ka na, bék teujadi lagée referendum. Lheueh troh rakyat 2 juta, ka hana soe sambot keumeurdekaan. Nyoe, lôn lakée meu'ah, ureuëng droe na nyang teupeue, nyang hana teupeue. Nyan duek referendum, tapi ending referendum hana, karena hana peugöt persiapan keumeurdekaan watée masa nyan. Nyoe lakée meu'ah. Ha, untuk meunyoe salah, jeuet koreksi. Ha, barô nyang keutujoh nyoe, apabila nyan ka teujadi, barô geutanyoe ka lam geunggaman keudaulatan. Berarti meunyoe ka lam geunggaman keudaulatan, berarti geutanyoe nyang keulapan, berarti ka jeuet tajalankan syariah geutanyoe lagée undang-undang peue nyang na lam seujarah, berdasarkan kanun meukuta alam, berdasarkan Al-Quran dan hadis. Pokok jih lagée nanggroe droe teungoh awai lah, ka talét peunjajah, ka talét ureuëng nyang peukong peunjajah, atau nyang peukong peunjajah ka sadar. Barô nyang sikureueng nyoe lôn peugöt buku nyoe keusimpulan. Keusimpulan dari buku nyang lôn peugah haba nyoe adalah di sinan geutanyoe beukeumbali bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang berwibawa, nyang bermartabat. Kiban bansa nyang berwibawa bermartabat? Berarti na sopan dan santun, na etika, tamudeb geutanyoe ngon sesama aneuk bansa nyoe cit lagak that dalam adat istiadat bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang tagunakan singoh, meunurot lôn nyoe. Nyoe kon berarti buku nyoe jeuet sebagai buku peugöt merdeka. Nyoe solusi meunurot pikiran lôn. Lôn hana rubah sistem, hana rubah undang-undang. Nyoe langkah-langkah beugerak meunurot si Syeki nyang lam nan nyang hana peunoh iéleumé. Tentu karena akan tajok keu ureuëng nyang peunoh iéleumé, nyang payan panyang that, teuntée hana sép watée untuk lôn bahas inoe, karena geutanyoe meutuka-tuka peugah, karena lôn yakin ureuëng-ureuëng droeneuh ureuëng-ureuëng nyang ka mantap, ka carông, ka muphom dari buku-buku wali meurunoe. Malah leubeh rendah iéleumé lôn daripada ureuëng droe. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh, alhamdulillah. Hana salah nyang ka lheueh neusampaikan lé droeneuh Teungku Syeki. Namun pola, bahkan lôn cenderung mengemukakan pola-pola sesuai dengan nyang lheueh neupeugah lé Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Pola peue? Geuyue peulahé keulayi bansa Aceh. Ketika bansa Aceh nyoe ka lahé keulayi, maka komponen nyang meunoe, konsolidasi nyan hana teujadi apabila hana pendidikan. Kenapa kon? Untuk menggerakkan kekuatan perjuangan, nyoe tidak bisa, hanjeuet tagerakkan lé kekuatan luar. Meunyoe tagerakkan lé geutanyoe kekuatan dari luar, mungkin meugerak, sisi pelanggaran meugerak. Tetapi, pergerakan perjuangan Aceh Merdeka nyoe beumurni pergerakan dari dalam droe bansa Aceh keudroe. Makna di sinan kesadaran individual. Maka hana akan na kesadaran individual nyoe ketika pemahaman Aceh Merdeka nyoe hana. Maka langkah konsolidasi nyan sangat jroh. Tapi pola, Pola konsolidasi nyang ka lheueh geupeugah lé Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, terjadi konsolidasi ketika pemahaman pendidikan Aceh Sumatera Merdeka nyoe ka na lam utak bangsa. Maka pakon tasasar pendidikan? Karena nyan adalah bahagian dari kepada komponen nyang geutanyoe butuhkan. Maka geutanyoe tasiapkan komponen nyang geutanyoe butuhkan nyan. Kemudian peugah rekonsiliasi. Kemudian ketika adakan rekonsiliasi, itu contoh rekonsiliasi hana lom tapeuleumah. Maka nyoe termasuk rekonsiliasi. Apa makna? Nyang ka menjauh daripada pendidikan droe, nyoe tarekonsiliasi, tarekon, tamulai lom, tapeurunoe lom keulayi. Kemudian ureuëng nyan sadar nyang bahwa nyang ka geubuet lé ureuëng nyan, nyan salah. Dengan sendirinya ureuëng nyan akan sadar. Seubeutôi jih tanggong jaweueb jih inoe dalam masyarakat paleng ubit. Kemudian ureuëng nyan hana geupeubuet ureuëng nyan, enteuk akan sadar geuh ureuëng nyan. Karena ka geukalon berarti kesalahan droe kepada kenyataan nyang peubuet. Nyan bahagian daripada rekonsiliasi. Kemudian penyatuan kekuatan. Penyatuan kekuatan nyoe han terjadi ketika hana cit pendidikan. Nyan sesuai lagée ka lheueh geupeugah lé wali. Jadi nyoe akan timoh mandum ketika peurintah wali ka talaksanakan. Nyoe amanah. Amanah daripada wali Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro geuyue bi pendidikan pemahaman lam utak bansa Aceh, geuyue li Pancasila lam utak bansa Aceh. Geuyue li Pancasila lam utak bansa Aceh. Jadi bék tapike geuyue li Pancasila lam utak bansa Aceh, nyoe singoh di ateueh rumoh sikula. Karena lam rumoh sikula nyan peurunoe Pancasila, kon meunan metode. Maka pendidikan Aceh nyoe na sistem. Uroe jih bahkan han terlaksana lagée meunoe dikarenakan geutanyoe uroe jih dalam pengawasan yang cukup tegas, cukup ketat terhadap tokoh-tokoh pejuang Aceh Merdeka. Uroe nyoe hana lé pengawasan yang ketat untuk terlaksanakan perjuangan nyoe hana ketat lé. Maka hal nyan menurut lôn sangat relevan jeuet terlakukan dalam gampông. Karena nyang tasasar geutanyoe adalah usia dini, usia berarti tingkat SD. Nyoe na tahapan-tahapan tingkat SMP, SMA nyoe mesti tadidik. Pakon? Yang utama ilée untuk mencegah maksiat lé. Mencegah perbuatan-perbuatan nyang hana mungkin, ka contoh uroe nyoe pengaruh daripada narkoba segala macam nyoe ka tamong lam gampông. Setidak jih nyoe ka talakukan sesuatu untuk mencegah perbuatan-perbuatan yang melanggar dengan agama. Dengan tapeudong pendidikan nyoe. Nyoe perjuangan Aceh Merdeka peudong dalam Allah. Nyoe perjuangan Aceh Merdeka peuseulamat bangsa. Jadi apabila sesuai tema dengan nyang ka lheueh geupeugah lé wali, sistem pendidikan nyoe terlaksana, insya Allah negara nyoe akan merdeka.